Okei, multiplayer on ja. Ma ei ole kunagi mänginud. Kuidas ma teen? Quick playlist. Ma arvan küll, jah. Ma ei oska midagi. Jams ja competitive mode will pitch against advanced players. Game modes, skate or die. This is where the pros live. Nah, pfff. Lähme siis siia. Aleksander, sina oled minu tutvusringkonnas kõige oskuslikum Tony Hawk'i mängija. Nagu ma saan aru, siis sinusuguse tüüpe Eestis väga palju ei ole. Ei ole, jah. Meid on kokku kolm inimest. Ühest ma ei tea, mis on saanud ja teine on, kolmas on üks Kristjan Tallinnast, et kui sa kuulad mind, siis Foren on minu nimi ja kirjuta mulle Steamis, et pole ammu rääkinud enne. Kaua sa Tony Hawk'i mänginud oled? 2000. Aastal 2000 jõuludel ma mängisin esimest korda ja tollest hetkest suurim paus oli vist pool aastat mul kuskil 2008, kui ma Tartusse kolisin. Aga muidu kõik muud ajad, nädalas, korra, kaks, kolm ma olen sõpradega mänginud päris aktiivselt. Ja mis sinu nii-öelda selliseks suurimaks saavutuseks, mida sa ise pead suuri, kõige olulisemaks saavutuseks selles mänguseerias? Ma arvan, et mitte mänguga ise endaga seotud, aga pigem see, et ma olin õnnelik olla osa Tony Hawk online communityst ise endast. Sest see community, see kogukond on üliäge ja me oleme teinud üliägedaid asju. Mul on videoid Tony Hawkis, ma olen ise teinud mingi 10 võibolla 30-40 videot. Seal on 10-15 minutilised projektid, kus on muusika ja sõpradega mingid kombod koos tehtud, mingi filmitud erinevate nurkade alt, et see on see, millest ma tundsin väga huvi tolla ajal. Ma olin kohtunik päris mitmel rahvusvahelisel võistlusel, mis ei olnud küll nagu mingi ametlik, aga midagi see oligi lihtsalt kogukonna poolt organiseeritud, aga ma hindasin neid nagu videoid ja see oli ka minu jaoks väga äge ja väga häid online sõpru olen sellest mängust ka saanud. Ja nüüd täpselt selle hetkel ta leidis ka vist mitmik mängumeli üles. No, saame nüüd näha, mis mind ootab. Püüan mitte liiga närvi minna ja isegi midagi ära teha. Seda levelit ma vist isegi pole mänginud väga ammu. Ah, okei. Okay. Trick attack on next. See on vist soojendus see lihtsalt praegu. Okei. See on siis, ma saan aru, esimesest Tony Hawkist, vist mingi New Yorki laadne või Boston. Nii, okei. Okay. Klaviatuur võib olla väga valis, sest mina mängin klaviatuuri peal. See on väga okei, okay. Me siis tunnetamegi seda energiat, mis läheb sinne sisse. Yeah, the player with the highest score wins. No vaatame, kes mul siin. Ühtegi tuttavat nägu ei ole veel. Kuna ma ise olen vaata mitmik mängus nii kepp, siis ma arvan, et ta lükkabki sind esialgu mingisuguste nuubidega kokku. No elu näitab. Kuigi see on meil nüüd pro mode nii-öelda onlineis. Aga ma sätisin karakterit veidi enda jaoks ära. Nii et natukene lihtsam on. Okei, ühel tüübil on juba rohkem kui mul. Nii, aga vaatame, mis saab. See on jah, see leveli tundmine on ikka hästi oluline. Jaa, see on esimeses Tony Hawkist. Noh, kuna mängitavus esimeses Tony Hawkis oli päris teissugune ka ja ega ma seda 15 kuskil aastat mänginud ei ole. Aga siis ongi hea. Siis saab näha, kuidas päris improvisatsioon toimub, mis on tegelikult Tony Hawki kogukonnas üks olulisemaid asju. Et kuidas sa suudad tundmatus levelis nii-öelda ennast mängida, kui palju mitte isegi skoori teha, aga kui ägedaid trikke ja kui ägedaid kombosid ja kui ägedaid hüppeid sa saad teha. Näiteks mingi ühest kohast teise hüppamine võibolla ei ole koheselt kõigile nähtav või arusaadav. Aga kui sina leiad seda improvisatsiooni ajal, siis see on tegelikult väga äge ja see on üks põhilistest faktoritest, miks Tony Hawk'i community äge on ja miks, mida üldse otsitakse healt mängijalt Tony Hawk'i communityst. Lõpuks see skoor
ei olegi nii oluline kui see, mida ja kuidas sa mängid. Aga me ei olegi esimesed, nii et peab natukene pingutama ilmselt. Kolmandad isegi, jah? Jah. Okei. Okay. Jäime kolmandaks. No 2 milli. Kellegi veel kombat käivad, nii et. Jah, 30. Mingi 6 milli tuleb ära. Okei, okay, sellel Raul Dukil on ühe klanni tag peal, nii et ilmselt tüüp ei ole tavaline. Et siin ei peagi ootama teiste järgi, et saab mängida, kuni teised lõpetavad oma kombosid. Saab mängida hea, kui sul nagu punkt enam ei loeta. See on äge küll. Eelmistes Tony Hawkidesse pidid vaatama, kuidas teised mängivad. Ja siis sa taad sinu sinna, et see kasutaja on hall. Jah. Okei, tüüp saab mingi 10 milje. Pole üldse paha. Kui ta nüüd matse pane ära, Eriku. Jah, no üks asi ongi, kui sa mängid skoori peale, on ju, siis sa otsid levelis liine kindlaid, integreerid õigesti igasuguseid hüppeid, käppe ja trükke ajastad nii, et saada kõige rohkem skoori. Ja siis see on kõik täitsa nagu tehtav ja võimalik ja need inimesed, kes teevad 100 miljoniseid kombosid ja kes teevad miljard plus. Üks minu tuttavatest oligi, ta tegi 4,2 miljardit Tony Hawk Underground 2, mis oli siis mängu poolt nii-öelda limiit pandud, tegi igas tasemes. Sest teda huvitas ja ta tahtis teha ennast parimaks mängijaks, paremaks, muuta paremaks. Ja see läbi siis pärast seda, kui ta tegi need skoorid ära, tema hakkas improvisatsiooniga ka tegelema. Okei. Ja selle tulemuseks siis tema näiteks suutis kombod hoida kordades pikemalt kui teised mängijad, kes ei ole nagu siukse trikki harjutamisega see oli valus trikki harjutamisega nagu tegelend. Et mida kauem sa kombod hoiad, seda rohkem sa saad improviseerida, mis on loogiline on ju. Siin on põhimõtteliselt siis, kes esimesena 500 000 täis saab, jah? Ahaa, see on kombo. Kes esimesena 500 000 see kombo oleks teinud? Okei, okay. Ma ei jälginud üldse. Ma lihtsalt mängisin. Okei. Okay. Kombo mambo on see, kus sa pead suuremat kombot tegema, on ju? Ma oletan küll, jah. Okei, kombo challenge. Okei. Ma olen iseasiast mitmik mängu ainult korra proovinud, et ma jään sulle nagu vastuse täiesti võlgu, mida siin kõike teha saab. Siis arvatavasti mingi hetk tuleb graffiti ka. Graffiti kontseptsiooni ma tean, jah. Et graffiti on näiteks see mäng, mida improvisatsiooni ajal inimesed kasutavad. Sest kui me räägime graffitist, siis sa pead nii palju levelit puudutama kui võimalik. Tasemel erinevaid leveli osi. Ja improvisatsiooni juures see on tegelikult kõige olulisem. Mida erinevates kohtades sa käid, seda parem. See graffiti tegelikult olekski äge siin. Praegu siis on see, et kes sa antud aja jooksul kõige suurema kombo teeb. No proovime. Annan siis endast parima. Vedas. Ja mitmik mängu eripäraks on siis see, et sul on skill punktid on kõikidel siis nagu maksimumi peale viidud. Okei. Üks mul oli üks mõte, aga siis ma läksin närvi ja unustasin ära selle. Üks asi, mis mulle tundub siin erinev Tony Hawkis võrreldes eelmiste seeria mängudega. Ma räägin siis headest mängudest, need on Undergroundid ja Tony Hawk 3 ja 4, minu arvates. Kus me räägime, et oli online on ju. Tony Hawk Underground 1, 2, American Wasteland ja 3 ja 4. Et see balanssisüsteem on siin veidi teistmoodi.
kui ma praegu tunnen, siis ta liigub üles alla aeglasemalt, aga kui ta jõuab alla, siis ta on palju kiirem. Et teistes mängudes ta on nagu alguses aeglane nii üleval kui all, aga siis mida rohkem neid grinde sa teed, seda kiiremaks ta läheb. Mm. Tal ei ole seda erinevust kohe alguses. Selle pärast võib-olla mul ka see lihasmälu ei ole nii täpne, aga proovime nüüd pärast nulli veidi punkte koguda. Ai, oi. Ah, okei. Okay. Nüüd esimene. On kõik. Veel, jah? Hetkel veel. Hetkel veel. Ma siin vist väga ei näe, et teised tüübid nagu saagid suurte kombadega hakkama, nii et... No, kohe näeme. Äkki see Royal Duke või kes ta on, ei ole jõudnud. Okei, okay, see... Tema on lõpuni teinud praegu see Toavangard. Temal on praegu palju 9 miljoe. Ei ole, seal tuleb sükka mingi paarisaja tuhandene. Ah, 30. Ah, jah. No, kohe näeme. Ja esimene võit. No, palju õnne. Läks siis hästi. Mida siin see mitmikmängus võitmine üldse annab? raha ja kuulsust, sest okay. On olemas need score challenge on next. Yeah. Okei, okay, kes esimesena jõuab X summani vist või? Jah. Yeah. Mm-hmm. Mitmikmängus on siis need leadership board. Mm-hmm. Edetabelid. Just. Ja seal siis saab näha parimaid mängijaid. Arvatavasti on mingi nädala parim või päeva parim või midagi siukest. Ma ise ei ole jõudnud mängida kahjuks nii palju. Mm-hmm. Püüdsin, soovisin teha mängu eel kõige läbi. Mis meil see skoor on miljon, jah? 1 miljon, ma juba arvatavasti kaotasin, sest ma kukkusin. Kukkusid päris kõrgel kohalt, jah? Mingi 2 sotti oli. Mm. No vaatame, mul on vaja teha mingi 30 korda 30, siis on kõik korras. No nüüd vist on juba käes, jah? Mhm. Korras. Kas see mitmikmängu need levelid vahetuvad ka või kuidas sellega on? Ma ei oska sulle öelda. See, millega mina olen harjunud, et sa saad ise valida seda mängulaadi, mis sa tahad, ja sa saad ise valida seda levelit, mis sa tahad. Aga siin ilmselt sellepärast on paljud nagu Tony Hawk'i fännid natuke pettunud ka selles mängus. Kuigi nad lubasid, on ju, et varsti saab ilmselt asju ise ka reguleerida praegu. Mm-hmm. Kõik on pool randoomne, nagu ma olen aru saanud, ja no, sõpradega on suht raske kokku saada ka, et... Ma ilmselt nad keskendusid praegu mehaanikatele asjadele, et neid paika saada, siis mitmikmäng on see... Ja see on tõesti paigas, nagu... Mitmikmäng on see, millega saab teha veel tööd. Ja, et kui rääkida minu lemmik Tony Hawk mängus, siis see on tegelikult Tony Hawk 4, see, millega ma alustasin online karjääri, kui võib nii öelda, ja... Tony Hawk 4 oli siis esimene viimane mäng, kus ei olnud kõndimist. Ja undergroundides oli siis juba kõndimine. Mm-hmm. Ja siin seda kõndimist samuti ei ole. Ja sellepärast see mäng mind nagu natuke innustab ja meeldib mulle ka. Sest see meenutab mulle minu lemmikmängu. Tony Hawk 4. Aga lisaks siin on undergroundi üks parimaid funktsioone nimega... Oi! Oh jaa. Nimega seina... Tõuge. See mm-hmm. wall plant igatahes. Ja see on ka üks kombo hoidmiseks väga oluline asi, mida ära õppida. Ja. Ja teine asi, mida muidu originaalis Tony Hawk 1 ja 2 minu mõttes ka ei olnud, oli see rämbist alla tulekuga kombo jätkamine. Oh ja, revert, jah. Ja. Seda kindlasti. Seda ei olnud. Et selles mõttes ei ole päris remake vanadest mängudest, aga see on readapteerimine, reimagining, nagu nendest koos uute funksioonidega, mm-hmm. uute mängulaadidega, uute graafikaga, füüsikaga, kõikide nende asjadega. Ja
selles mängulaadis sa siis põhimõtteliselt pead tegema kõige suurema triki, jah? Ei, sa pead koguma nii palju punkte kui võimalik. Okei. Okay. Et mitte isegi kombona, aga mind millegi pärast mina vihkan autosid, autod vihkavad mind ka. Et... Ta on näha, jah, või teil on tegelikult siuke külge tõmbevastastikune. Tundub küll, nii, okei, proovime siis. Varsti saab otsa. Okei, ma lootsin, seal saab grindida. Ah, saab. Okei, okei, rahu, rahu. Rahu majas. Okei, okay, lähme. Ah sa, oota! Oleks peaaegu pidu läbi läinud. Ja pidu saigi läbi. Ma lootsin, et sai grindi seal teha, aga... Ma räägin, natukene võtab varjumist. Mm-hmm. Aga üliäge on, ei saa midagi öelda. Kui olete mänginud Tony Hawk'i 2000-te alguses või 2000-te keskel, ennem kui mäng läks üle siis nii-öelda PS3 ja Xbox 360 peale, siis see mäng on teie tähelepanu väärt. Tõesti väga armsalt ja hingega loodud teos, võib nii-öelda. Paneme siia lõppu veel mingisuguse mitmikmängu, mis see score challenge järgmisena veel? Mm-hmm. Score challenge, ehk siis kes esimesena jõuab X punktideni. Jah. Tavai, seda ma saan teha. Ma saan teha. 1 miljon arvatavasti jälle. Jep. 1 miljon, jah. Juba jõhuli. Ah sa, okei. Okay. See on palju lubava. 30 korda 30. Saame hakkama. Nii, davai. Nice. Hea, kui sul miksikes hästi läks koolis on ja saab arvutada kiiresti palju punkte vaja on. Ja on. Nii. Sest selle mängulaadis võid ju ära kaotada, siis näiteks kui keegi teine nagu lõpetab kombo enne ära, siis kui sul peab poolel jään. Just. Ja. Et sa pead just õigel hetkel... Ai! Taks alla jääma. Autod ikka ei ole minu sõbrad. Kuigi mul on load tegelikult olema. Äkki selles ongi asi. Oi, uus tase. Mis nüüd tuleb? Ah, jälle see sama. Kõigi üks luiseks muuta tasemete teemad. Ma loodan, et tuleb see järgmine patch juba kiiremini, et saaks ise sättida. Sest mina isenes ka seda graffitit olen mänginud esimeses, Tony Hawk 1 esimeses levelis. Ah. See mitmik mäng, kus ma nii-öelda tahtsin oma oskusi proovile panna korraks. Said proovile panna? Sain aru, et ma ei oska. Ah. Harjutamine teeb meistriks, Andri. Ja ma tean seda, aga ma olen liiga vana juba, vaata, ma tahan kohe. Tusi, see tuleb vanusega küll. No, combo first challenge. One to reach. Combo score, jälle milve. 500 000. 500 000? Pff, mis see siis on? 15 korda 15. On vä? Ma ei oota. 20 korda. 20 korda 20. Enam vähem 20. Jesse see, Fun. See on minu sõber kus juures. Nii, okay. Kas ma saan talle kirjutada? Okei, okay, tegelikult ma olen teise nimega, ta ei tunne mind ära. Jessit ma tean, Fun on üks tugevamaid klanne. Noh, oli mingi 2010-te keskel. Okay. Fun oli väga aktiivne kogukonna klan ja nende veebileht koos foorumiga tegelikult nagu hoidsidki mingi 5-6 aastat seda kogukonna kokku. Mm. Et tore näha tuttavaid nägusid. Ilmselt temale mul ei ole kahju temale kaotada küll. See kes nii kiiresti, et mis on arugi. Ja, no inimene, tema on ka nagu nendes samades võistlustes osalend ja nii edasi. Trick attack, davai. Teeme
fokusseerime siis sellele, et me saaks Andrile teenida veidi raha karakterile, on ja tassid öelda tänava krediiti. Mitmik mängu. Vabandust, jah. Ah, oota, mis asja? Ah, street cred. Sorry, mul läks aega. See on okei. Oi, no issand. Davai. Nii. Üks oluline asi võib olla soovitus siis nendele, kes soovivad Tony Hawkis paremaks mängijaks muutuda, on õppida, kuidas õhus pöörata trikkidega. Sest niimoodi te mitte ainult ei tee oma mängimisstiili ilusamaks, vaid nagu näete, mina suudan nagu oma skoori päris kiiresti sellega kasvatada. Et mina mängin klaviatuuriga, kuna mina olen see neandertallane, kes alustas arvuti peal ja jätkaski seal. Aga kui te olete puldiga, siis see on, kui ma ei eksi R1 ja L1 PlayStationi puldi peal. Ja siis Xboxi puldi peal on vastavad nupud seal samades kohtades. Et õppige need nupud endale selgeks ja pöörata saab peaaegu kõiki trikke. Ja õppige vähemalt 180 graadi siis pöördeid teha ja see on üks primaarseid siukseid soovitusi, mida ma saan anda. Ja noh, muidugi ka kõik mängutehnikad, mis on mängus üldse olemas. Revert, wallplant, oi, mis see toimub nüüd? Kõik see ka võiks selge olla, sest kui te rambi nagu kukute, saate kombot jätkata, on ju. Et siis läheb palju paremini. Okei, kõik pidu läbi. Nagu näete, Jesse ja Raul Duke siin võistlevad oma vahel. Meie Andriga oleme vaid neljandad. No, paratamatus. Ega ma kõige parem mängija maailmas ei ole. Aga ma tean neid, kes on kõige paremad. Nii et... Aga neil veel kombot käivad edasi ju. Jah. Jesseil on praegu umbes... 6... Oota, 2 milli või? Midagi. 2,5 milli, jah. Jah. No, võibolla üks asi, mis mind piirab, on vähest specialite arv. Mul on praegu neid ainult 4. Mm-hmm. Tavalistest Tony Hawkides mul oli 12. Et tegelikult see võimaldab suurendada oma skoori ikka märgatavalt. Nii, nagu näete, miljonit. Jesse tegi 14 miljonit. Väga armas deck on tal ka. Oi, trammid vist ka vihkavad mind. Järgmine tulebki graffiti. Ma arvan, et no, see nüüd võikski jääda viimaseks mängulaadiks. Ja vaatame, kuidas mina siin siis ära kaotan Jesseile. Ei ole kahju, ausalt öeldes. Pean talle kirjutama, et ma mängisin temaga. Graffitiga on siis see, et mida rohkem asju sa puudutad, seda parem. Aga sa saad teistelt neid graffitisid varastada ka, kui sinu kombo sellel asja peal on suurem. Ehk siis, oi, ma alustasin päris heas kohast. Ja kui sinu kombo, näiteks inimene tegi 2 milli on ja selle rambi peal ja sina teed 3 milli, siis sina võtad seda rambi endale. Ei, hakkab pihta. Nii. See on see harjumus, kui see on see, kui sa ei ole harjunud mängima nagu skoori peale ja mängid ainult, nii-öelda ägeduse peale. Et kukkumised siis ei ole midagi, aga kui sa tahad võita, siis sa kukkuda tegelikult ei tohigi. Nii et võtab harjumine. Vaatame, kuidas ma mängin seda 3 kuu pärast. Siis ongi see, et tuleks siis 3 kuu pärast uus video teha. Just. Et siis... Siukseid asju loodetavasti ei juhtuks. Nii, okei. Saame hakkama. Peab natukene... ...kontsentreerima.
aga kas mida pikem kombo on, seda keerulisemaks läheb ka, jah? Jaa, sest sinu balansi, see mõõtja, mis iganes selle nimi on, see läheb kiiremaks. Mm-hmm. Ja selle võrra on kombod hoida raskem, nagu on näha. Ja siis, kui sa ei oska pöörata õhus ka ja kukud väga rumalal kohal, nagu praegu ka. Mm-hmm. Nii, okei. Proovime veel kord. Saame nüüd hakkama. Ajaa! Ajaa! Me saime 0 punkti, nii et see on hea lõpp sellele video, ma arvan. Aitäh teile vaatamise eest ja... Peame siin kohal siis meeles Aleksandri lubadust, et 3 kuu pärast teeme uue. Teeme. Näeme järgmine video. Tšau. Tšau.